tongma tukuoi tongma ni jorao khoroksa bwrwi kumir biang tei bo phaiui uklok phaising tei bono owarui thwijasa rum khlai rekha ar jagao no pura khlaiui o kirimasincha gotna gotikha kaisa video clip social media o viral ongui tongmani baksa nugui mankhana tei baksa nugyafano ongui mankhana 97 বছর বয়সনি খরকসা বদৈ সুদামহিনী bini bumong bo tongma tukuoi tongmani bin logi tongo bini nohni borok ke jani ri sulai tonglayo hingke o buri bupui lakhe tuyo ongkhopuro kono phano nugya te apro sapan akorok kholoi tuyo ongkhokta fiaba apro joto siring sorok jepuro bo tei bisingo dokina hana bagui haka apro keno tei joto tuyo bisarjak apro nukha tei ar jagani hoite bonote kifile mandia kumir apro bono warei telangui thangkha gotona gotikha 6 অক্টোবর ni dipor jorao abisek jaspur jilani kaisa parao khoroksa borok video ti saina rakha a mangli rokno te abo social media or mania gulo o videos rok berai kheno viral ongui thangkha kumir sep mane ajrao o bwrui no tei thene ni simi tei khothok khaisingo warei romai telang thangkha je jagao kono telangai thangkha ar jagao joto pisarjak bini thui mama ongui thangkha a teiyo ajrao mo belai kheno kirimasincha gotna baksa video viral ongmani clip nugui mankhana te baksa nugya phano ongui mankhana a jagani borok rok sakha chiringmani khorangkhana mambai joto chela rok phaisok phaikha paragana gini ni fia bamono banchire nani chesta khlaika haipano banchirei manliya hini sakha।